croeso unwaith eto. Heno, dyn ni edrych yn ôl ar geimer yn yr YRC. Dyn ni edrych yn ymlaen at gêm Cymru yn Nulyn nos fory ac yn trafod y tîm Danugain. Ydyn nhw'n ymweld i'r Werol hefyd. Unrhyw obaith i nhw yn erbyn y gwyddelodd, gan i weld. Anyway, croeso boys, sy'n mae pethau efo chdi? Sy'n mae pethau efo chdi, Dafydd? Iawn, diolch, ie. Mae'r Gwanwyn wedi cyrraedd a bod ni wedi dathlu dydd Gwildewi, so dydd Gwildewi hapus i bawb, chydig yn hwyr, ond gobeithio bod pawb wedi cael gwyl da. Da iawn, da iawn. A croeso nôl Carwyn, cefn cyflwynydd a serin ys gael ei deud y podlediad hwn. Sy'n wyt ti, Carwyn? Dwi'n da iawn, diolch. Diolch am y geiriau caredig. Dwi'n siŵr os byddwn ni wedi mynd mor complimentary na ni na'n cofio Dos e'n lles i chydig bach, ie? Ie, na, odi. Mae'n braf bod nôl. Mae'n, odi, fel o Dafydd, so mae'r Gwanwyn wedi cyrraedd. A gobeithio bod hwnna falle'n arwydd bod pethau ar droi yn Rygbi Cymru, ond pwy a wyr, mae'n minefield allan yna ar hyn o bryd. Ydy. Oce, penwythnos diwetha, rhwng y chwe gwlad, gallwn ni rawnd o'r geimer yn y URC. Byddwn ni dechrau gyda Carwyn, yn ôl y tŷ Carwyn, a colled gul i'r Scarlets yn Hairedyn. Carwyn, beth ydych chi'n meddwl o'r gêm? Wel, ond ti'n meddwl bod y gêm ma'n rhyw yn cyfleu fel mae tymor y Scarlets wedi bod, really. Le maen nhw'n cael eu hun yn mewn i safleoedd reit gryf mewn gemau, maen nhw mewn gemau, ond dyn nhw ddim yn gallu ennill. Mae'n rhywbeth o deja vu rhyw 2 mlynedd yn ôl, le o'n nhw'n yn y gêm am mawr, ond wedyn o'n nhw'n methu dod dros y linell, o'n nhw'n methu cael y meddylfryd na i ennill y gemau. A fel, dim amharch i dîm Caeredin, ond dwi'n credu, os oes da rhanbarthau Cymru unrhyw obaith neu unrhyw obeithion o gyrraedd yr 8 ucha neu hyd yn oed jyst gwella'r Israel ar hyn o bryd, gemau fel Caeredin, gartre neu oddi cartre, dwi'n teimlo sydd rhaid ennill. A'n edrych ar tîm y Scarlets ar bapur, wrth gwrs oedd ambell i berson ar goll gan bod nhw gyda Carfan Cymru, ond byddwn ni hefyd yn meddwl bod yna ddigon o brofiad a ddigon o gymysgedd falle o chwaraewyr profiadol a chwaraewyr ifanc hefyd i ennill y gêm yna. A beth sy'n siomedig wrth gwrs, maen nhw fyny hanner amser, maen nhw mewn lle cryf ar ôl awr, really. Maen nhw dal ar y blaen, a maen nhw'n colli yn y 10 munud ola. Mae'n rhyw batrwm fi'n ofni, ni wedi gweld rhy aml o dan Dwayne Peel, a dwi'n gwybod bod Nigel Davies yn mewn awr, a falle bod strwythyr yn yr, yn yr hierarchy wedi newid yn y Scarlets, ond yn anffodus ar y ca, yr un hen stori yw i. Ie, mae'n anodd i'r Scarlets hefyd yn di rwan ar ôl golli disadwn. Dim wrach yn jyst rhoi chydig o brofiad i rei chwaraewyr a dechrau adeiladu yn tymor nesaf. Dwi'n credu na beth byddwn ni'n ei nawr, achos dwi'n rhagweld fydd na ambell i wyneb cyfarwydd ambell i fan ffeirwr lle gadael yn rhaf yma. Ni wedi clywed sôn am Van der Merwe yn mynd i Munster yn barod. Dwi'n rhagweld falle bydd rhai enw eraill yn symud ymlaen a fydd gofyn wedyn i'r chwaraewyr ifanc gamu fyny. Beth maen nhw'n gweud, ti byth rhifanc i gael profiad, neu ti byth rhifanc i gael cyfle. Wedyn, byddwn ni'n rhoi'r cyfle i'r chwaraewyr ifanc yma, does dim relegation, does dim cyrraedd y play-offs, does dim balchder yr beth ar rhanbarth i chwarae gyda. A dwi'n credu dy'r cefnogwyr yn prynu mewn mwy nawr, os yw'r tîm y ffordd i'n mynd reit, ni'n mynd rhoi gêm i'r chwaraewyr ifanc, o leia fydd y cefnogwyr yn gweld beth yw falle y cynllun hir dymor. Os ni'n dal yn chwarae'r un chwaraewyr a colli bob gêm, wel, does dim unrhyw fath o ddatblygiad yna. Ni'n aros yn yr un, yn yr un falle sefyllfa a i ni nawr, o leia os ni'n rhoi cyfle i chwaraewyr ifanc, gadael iddyn nhw wneud gamgymeriadau, ni'n gweld bod hwn yn brosiect hir dymor a dyma beth yw falle
hefyd, dyma beth bydd rygbi fel yng Nghymru, dwi'n credu am y blynyddoedd nesaf yma. Tan bod be bynnag a ddaw yn cael ei sorto mas o fewn, falle gen i 5 mlynedd tan bod ni'n gweld unrhyw newidiadau mawr, 10 mlynedd felly. Ond tan hynny, dwi'n credu bod amseroedd caled o fan y rhanbarthau, a mae chwaraewyr ifanc lleol fydd y ffordd ymlaen. Diolch yn fawr iawn. A ni symud wedyn i'r prif dinas, a noson wlyb iawn yn Caerdydd. Fi athon tîm cartref cysawi Leinster. Da, beth ydych chi'n meddwl o'r hon? Wel, oedd e'n gêm am y cefnogwyr pyr yn doedd. A i fod yn hollol onest, dwi'n mwynhau gemau fel yna, cystal â gemau arall weithiau, achos mae'n dod lawr i, mae'n dod lawr i adegau pwysig, mae rai elfennau wedyn yn fwy pwysig nag eraill, a mae rai chwaraewyr yn cael mwy o gyfle mewn tywydd fel yna, yn enwedig mewn tywydd garw, ond ar cae plastig. Mae'n weithiau yn un od, i gymaru â falle ceiau arall, ceiau rygbi arall sydd falle fwy trwm wedyn yn y tywydd. Mae'r tywydd yn wael, ond mae'r tirwedd yn galed ac yn gyflym, a mae'r bêl yn symud yn gyflym hyd yn oed yn y tywydd fel yna. Caerdydd yn dominyddu meddiant yn dda iawn yn tiriogaeth, ambell i pherfformiad enfawr, unwaith eto Alun Lawrence yn arwrol yn ei berfformiad e'n gorfforol iawn, dyn cawr mawr i Gaerdydd nawr. Dwi'n cofio Alun Lawrence yn dod trwyddo yr un pryd a Ben Thomas a boes a Dewi Lic. Dwi'n cofio Dewi Lic bod ar y mainc gyda'r gweilch dan 1 ar 15 hyd yn oed. A Alun Lawrence ser Caerdydd ar y pryd, Blues, y gweilch gleision ar y pryd, a pawb yn disgwyl i fe dod trwyddo. A mi credu nath e teimlo, fe cymryd ychydig o flynyddoedd i aeddfedu, spel i ffwrdd o De Cymru. Fi'n credu taw Jersey ath e rhywle tebyg. Do, dwi'n meddwl. Nath e blodeio fyna, dod nôl yn dyn wahanol. A rai o'r ffigurau fe, o'n i'n cofio, 16, cario'r bêl 16 gwaith, 22 tackle. Naill ochr, gyda'r bêl heb y bêl, oedd e o fewn 15 metr o'r bêl trwy amser ac yn gwneud dylanwad mawr ac yn gwneud gwahaniaeth ar lliwio chwarae pen y bai gyda bêl neu'r heb y bêl. A hefyd Dan Thomas wedyn 25 tackle. Fantastic, chymod. A dyna'r fath o pros sydd angen arnoch chi yn ystod yr adeg yma o'r flwyddyn, bod chi'n gallu cael y safon eiddfed caled yna yn y gyngrair yn erbyn tîmau fel Leinster. Chymod, arwrol. Felly yn heiddiannol iawn, a chymod, Chidi hefyd yn lliwio'r chwarae'n dda iawn. A i fod yn onest, unwaith bod nhw 8 pwynt lan, o'n chi'n meddwl, ble mae sgôr Leinster mynd i ddod? Achos o'n nhw jyst methu treiddio a cadw unrhyw fath o diriogaeth a cadw unrhyw pwysau ar Gaerdydd. Felly, oedd yn gwych, nos Wener yn Gaerdydd o dan y goleadau yn erbyn Leinster. Gwych, ffantastig. So, bles iawn dros Gaerdydd, a ffantastig bod tîm Cymru, prif ddinas Cymru, yn cael un dros prif dinas Iwerddon. Gyda popeth sy'n mynd fa. A fi'n deall bod Leinster ddim cystal ag oedden nhw 5 mlynedd yn ôl, ond, tough luck y fe. Mae'r cylch yn troi a hen bryd bod Cymru yn gallu wynebu gwyddel gyda hyder o leiaf yn yr URC. Ie, ond yn braf i gweld blaenwyr y Caerdydd i sefyll fyny yn erbyn y tîm fel Leinster ac 5 blaen Leinster a'r mwy na match nhw, really, dyd y gwir, efo'r game power. So na, felly a cylyniad da iawn. O'n i troi i nos Sadwrn, croesawodd y dreigiau tîm o'r Eidal, Benetton i Rodney Praed, a Rodney Praed almost llawn pop, torf dda iawn. Yn y diwedd, gêm gyfatol,
gas nhw cic anodd i'r ennill y gêm yn injury time, dwi'n meddwl. Ond methodd hynna mewn drwch bel ewyn. Felly 15 yn y diwedd, ond fel dwi'n dweud, canlyniad digon teg dwi'n meddwl, fel neutral. Disgyblaeth y dreigair wil allan costio nhw chydig bach, 2 gerdyn melyn, a chedyn coch hefyd i tîm cartref. Ond beth bynnag, dwi'n meddwl, a dwi'n cofio llynedd fi a Carwyn, gorau trio roi ffeindio positives pan oedd y gri. Yn y dyfan fi, maen nhw wedi gwella. Mae yna cynnydd yn bendant wedi bod y tymor hwn. Dwi'n meddwl llynedd, bydden nhw wedi colli y gêm fel hynna. So felly dwi yn gweld cynnydd. Mae'n pwysig nhw trio ennill un o'r 2 gêm o'n cyn diwedd y tymor. Ond mae pethau yn troi yn gwella lawr yn Casnewydd. Dyna ban fi. Os rhywun eisiau adio rhywbeth a ychwanegu rhywbeth? Fi'n credu y pwynt nes di am falle colli llynedd. Mae dyn nhw... Fi'n cofio sôn am y dreigiau ar dechrau tymor gyda chi. Oedd mae dylanwad ffilo ti wedi bod yn enfawr. Cymeriad enfawr. Nid jyst fe, ond pobl arall hefyd. Mae Lydiat wedi bod yn rhan o'r peth. A hefyd, mae rai talu teinged. Fi'n dweud hwnnw o blaen. Ond mae Dau Flanagan roi y sylfaen mewn i'r rhanbarth na 2 flynedd, 3 mlynedd yn ôl. Ac ers ni, maen nhw wedi cymryd cynnydd bach, cam wrth gam, ond mae eleni wedi bod yn wych. A fi'n credu mae'n recrwtio ffilo ti wedi bod yn dda. O pobl fel Levi Douglas, ardderchog. A wedyn mae crew o boes ifanc wedi dod trwyddo, gyda'i gilydd, Cochlan, Coleman, Woodman. A mae Lewis Hughes nawr yn un bwysig i'r garfan, bod e ddim mor ifanc â ni. Mae e dal yn weddol newydd. Mae Bedell, Hope, boes newydd hyn. Mae Evan Minto, boi dan 20, fe'n cael game time. Ollie Burrows yn dod trwyddo hefyd. A mae cymysgedd hefyd o cwbl o boes profiadol iawn fel Dybia ac O'Brien yn gyson yn y tîm trwy gydol y tymor. Ac unwaith eto, fel ni sôn am Alan Lawrence a Dan Thomas, good pros yn chwarae dros y rhanbarth wythnos ar ôl wythnos ac yn ddylanwadol iawn ar y garfan ac yn cymeriadau profiadol a cymeriadau cryf dros eu tîm nhw. Felly mae cysylltiadau nawr rhwng y dreigiau a'r tîm, a'r chwaraewyr, a mae hunaniaeth cryf gyda nhw. Sydd yn wych am y rhanbarth ac am bobl gwent. Carwyn, ti'n cytuno? Dwi'n cytuno. A'r peth I fi yw, ers sawl blwyddyn nawr, dwi'n credu bod rhan fwyaf cefnogwyr Rygbi Cymru wedi mynd, mae dreigiau wedi recriwtio'n dda, ond dyn nhw wedi dangos ar y cam. Mae'n recriwtio'n dda, ond dwi'n byth wedi troi mewn I ddim byd. Eleni, maen nhw wedi ennill gêm yn fwy na llynau'n barod, a wedi cael 3 gêm buddugoliaeth, 3 gêm gyfartal. Maen nhw gymaint gwell na llynau'n barod, gyda 6 gêm I fynd. Maen nhw potentially dal yn gallu cael 50% win-draw erbyn loss rate. A fi'n credu, dwi'n gweld nhw'n neud hwnna, ond o beth maen nhw'n gorffen fyny gyda Lenny, mae wedi bod yn welliant ar y ca. I fi, beth sy'n hanfodol nawr, yw bod nhw'n cadw mlaen I brynu mewn i'r system. A fel ti Dafydd yn ddod, dath mewn gyda Dau Flanagan, mae tua wedi cymryd ymlaen, bod nhw'n parhau gyda hwnna a dim ond gwella newn nhw. Dwi'n credu beth byddai'n disaster nawr petai nhw'n mynd, ni'n disgwyl gorffen yn 8fed, ni'n cael gwared ar y tîm y fforddi. Does dim arall yn gweld na'n digwydd. Y reality yw, maen nhw'n neud camau bach, a fi'n credu mae eisiau nhw edrych ar hwn, bach fel Connacht o fel Exeter nôl 10-15 mlynedd nôl, prosiect hir dymor, a yn y diwedd geithodd nhw I ennill I cyngreiriau. Dwi'n mynd gwybod os gyreiriaeth dreigiau'r lefel yna, ond beth sy'n rhaid nhw'n neud yw cadw'r chwaraewyr a cadw'r ffydd gyda beth sy'n gweithio iddyn nhw Lenny, achos dwi ond yn disgwyl nhw wella yn araf bach o hyn ymlaen. Dwi'n credu bod nhw'n mynd yn sicr yn y ffordd cywir. Dwi'n meddwl hefyd hwnna hefyd. Dwi'n meddwl mae'r diwylliant wedi newid ers y llynedd.
ti'n gallu weld mae yna mwy, dwi'n mwyn gwybod, mae yna, just y ffaith maen nhw aros mewn, dim ond yn erbyn Glasgow, dim ond ar y gêm Cwpan Her yn Benetton, ond oedd hwnna'r yr unig gêm oedd nhw wedi, ddim yn chwarae'n argwr iawn a cael, hammering yn dweud. O, es hynny, mae nhw yn gwella yn bendant. OK, i gorffen y UAC, gan i mynd i Cai Bragdy, Ben y Bont. Buddugoliaeth arall, cartref yn y gynger i'r gwylch. Daf, fel cefnogwr y gwylch, hapus? Gret. Chymod, oedd yn hyfryd gweld chwaraewyr Carwyn Cymru nôl yn y gwylch, yr un ffordd a nath chwaraewyr arall dod nôl i'r tîmau arall hefyd. Ond oedd e'n hwb enfawr sylweddol i gael Gareth Thomas, pwy arall oedd nôl, Rygbi nôl, pwy arall oedd... Watkin. Sorry? Owen Watkin. Owen Watkin hefyd. So dylanwadol iawn ar y tîm. Fi'n ail dweud beth ni wedi dweud o'r blaen, ond mae good pros gyda ni nawr, pobl fel Casendi, Ratti, Moriarty, Parry. Mae Sam Parry wedi bod yn wych i ni le ni. A Walsh hefyd. A ni'n gobeithio bod ni'n mynd i cadw Walsh ymlaen. Tom Bota a Harry Deeves. Dath Harry Deeves nôl hefyd. Wrth gwrs, gafodd e cameo bach ar y diwedd. A hefyd, os ni'n gallu dod â pobl fel, oedd e'n braf gweld Hugh Sutton nôl hefyd, a hefyd cael Boshoff nôl ar y cae hefyd, chymod. So, mae'r carfan yn gryf, a mae'na cit bwysedd i'r carfan nawr. A felly, pan ych chi'n dod lan yn erbyn tîm enfawr fel Ulster, sydd mor anodd i dorri lawr, yn enwedig yn y tywydd fel oedd e, ac ar cae sydd yn eitha trwm. I ennill gyda sgôr 21 i... beth oedd e 21 i 10, ac ar un adeg o'n i'n meddwl, mae'r tiriogaeth dyn ni, mae'r meddiant dyn ni, o'n i'n tynnu gwallt mas yn meddwl, fi ddim yn gwybod lle mae'r cais yn mynd i ddod, ac yn y diwedd oedd rhaid i'r pwysau dweud, a diolch byth nath Keelan Giles a fi'n cofio pwy nath sgorio nawr, ond oedd y pwysau wedi talu ffrwyth yn y diwedd. Ac wrth gwrs, oedd siwr gymaint o dominyddiaeth gyda ni yn yr reng flaen, a dim un carden felyn am sawl kick-osp yn y sgrym ar ôl hynny. Chymod, oedd e'n hirt i fod yn hollol onest. Ond, ennill yn erbyn Ulster, enfawr. Fi'n gwybod bod lot o chwaraewyr da gyda nhw yng Ngharfan Iwerddon, a pan mae'r gêm nesaf yn dod yn y cwpan, neu yn y play-offs, mae'n mynd i fod yn hollol wahanol, ond mae'n bwysig i gael un drosodd arnyn nhw, yn seicolegol, yn enwedig, yn ogystal â falle cael yr hyder. So oedd e'n gret, chymod, Walsh wedi chwarae'n dda iawn yn y diwedd, ambell i, fi ddim yn credu bod e'n mae'n chwarae'n dda iawn gyda Dan Edwards, fel yr ail derbynydd fel petai, yn chwarae 15. Mae'n lot wedi cael ei siarad am sut mae Dan Edwards wedi ddod yn gyfarwydd â chwarae gyda 2 canolwr corfforol, fel Kieran Williams a beth yng Ngalw Watkin hefyd, ond gyda Walsh wedyn yn troi lan yn y trydydd ar ail ffes fel petai, neu ar yr ochr dywyll, mae'n rhoi cydbwysedd i ymosod ni o dan Mark Jones. Walsh wedyn fel y maswr ar ben ei hun, yn her mawr iddo fe. Oedd yr amodau ddim yn berffaith iddo fe, ond nath e lliwio'r chwarae a cadw'r tempo i fyny. A fel yn erbyn, fel nath e lincio lan yn erbyn y dreigiau yn dylanwadu ar y gêm. Nath e'n dda iawn. So, gwych. Chymod, mae'n cadw ni yn y gêm fel petai trio aros yn neu treiddio'r 8 top am diwedd y tymor. Mae'n mynd i fod yn anodd, ond mae'r rhaid i gweilch parhau ennill. Unrhyw colled o nawr ymlaen a fi credu mae'n mynd i fod yn galed iawn i ni fod yn ar 8 ola. Peth arall, jyst sôn am y gwylch, efo gymaint yn mynd o flaen tu ôl i'r llenni,
off-field. Mae'n anodd i'r nhw, a dwi jyst mor falch maen nhw gallu cael chwarae mor dda a cael canlyniadau. Os yna rhywbeth ti isio i ychwanegu, Carwyn? Oes, wel, ychwanegu beth nes ti Nick ddweud fyna nawr, a dwi'n credu, gyda popeth sy'n digwydd oddi ar y ca, mae carfan yn gallu mynd un o ddwy ffordd. Nhw'n allai mynd tyff, so ni'n chwarae gemau achos bod ni'n gorfod, neu mae fe'n tynnu'r garfan at ei gilydd a wneud nhw feddwl, reit, let's defy the odds. Gadewch i ni ddangos i'r undeb, gadewch i ni ddangos i bawb, os odyn ni'n mynd lawr, ni'n mynd lawr yn ymladd, a ni'n mynd lawr trwy gyrraedd y gemau ail gyfle, trwy ennill y cwpaned. Be bynnag fydd yr end goal na, bod nhw'n gallu gorffen y tymor gyda'i pennau wedi dal yn uchel, bod nhw'n gwybod bod nhw'n rhoi o'i gorau. A hefyd, jyst i ychwanegu beth oedd Dafydd yn gweud am gael sgalp erbyn tîmau Iwerddon. Dwi'n credu, dros y blynyddoedd diwetha, mae rhanbarthau Cymru wedi cael gymaint o ganlyniadau siomedig yn erbyn rhanbarthau Iwerddon. I fi, mae unrhyw sgalp yn beth positif. So mae'r ffaith bod ni'n cael 2 mewn penwythnos. Dwi'n yn gweud bod e'n omen da am weekend hyn, ond mae'n sicr yn ffordd fel bositif o edrych ar falle yn canlyniadau ni'n erbyn y gwyddelod yn ddiweddar. Dwi'n look ni ddim yn wych mas na. So mae cael 2 mewn 2 ddiwrnod, ie. Dwi'n hapus iawn hwnna. Mae hefyd yn dweud bod ni ddim bell off ble dylsyn ni fod. A mae yna lot o pethau da yn digwydd tu ôl y llenni fel petai. A mae yna lot o dalent gyda ni. Mae yna lot mae yna digon o chwaraewyr da gyda ni, mae yna digon o hyfforddwyr da gyda ni, mae yna gyfoeth i ein rygbi ni. A beth ydy Ulster yn neud yn wahanol i ni? Beth ydy Leinster yn neud yn wahanol i ni? Ni dal yn curo nhw ar y penwythnos diwethaf. Na, fi ddim yn dweud bod, fel ti'n dweud, Carwyn, fi ddim yn dweud bod e'n rhywbeth sydd yn mynd i mewn y troedigaeth a mae Cymru mynd i ennill a mynd nôl i dyddiau Halcyon, Gatland a Rydych, etc. Ond mae'n amlwg bod yna pethau, os ych chi ddim yn ennill yn yr 80 munud, mae popeth arall ddim yn bwysig. Felly os ych chi yn ennill, chi wedi gwneud rhywbeth. Chi wedi gwneud rhywbeth yn dda. So mae'n amlwg bod ni'n gallu troi pethau lan ychydig ym mhob elfen arall. A chymod, os ni yn cael bach funding fwy teg, os ni yn cael amser gyda'r carfannau, chymod, does dim ots nac o'n i bai, bod y ffaith bod Gareth Thomas, Deves, Reuben a Watkin wedi dod nôl penwythnos diwethaf wedi helpu y gweilch. A ni wedi methu cael hwnna am 15 mlynedd. Felly, dyna un rhan lle mae pobl o fewn Cymru yn gweithio yn well gyda'i gilydd, oherwydd personnel. Felly, os ych chi'n edrych ar y darnau bach a roi nhw at ei gilydd, mae e'n cynyddu yn safon ni, a mae'n gwella popeth. Felly, mae'n amlwg beth sydd angen yw, pobl sy'n neud y penderfyniadau cywir i wneud yn sy'n bod nhw'n dod at ei gilydd a wneud e dros lles Cymru. Mae'n amlwg bod Steve Tandy moyn y rhanbarthau i ennill, a mae'n moyn i fod yn llwyddiannus. Mae'n gweld hwnna fel rhan o'r broses o gael rygbi llwyddiannus yng Nghymru. Chymod, mwy o hwnna sydd angen. OK, Carwyn, dod atoch chi ar ôl ffaith chi, ni ddim wedi cael sylwadau chi am y tîm, senior tîm Cymru. Be di deimladau chdi am Cymru yn y chwedlau ac yn enwedig y golled gil adre yn erbyn Alban? Ti'n gallu weld cynnydd efo'r tîm? Odw, fi'n credu bod Byddwn ni'n gweud bod y tair o'n gyntaf di mynd fel o'n i'n rhagweld. Felly ddim mor wael a beth o'n i wedi disgwyl erbyn Ffrainc a Lloegr o feddwl. Dwi'n credu bod nhw gymaint a hynny o'n blaen ni ar hyn o bryd. O'n eisiau mateb erbyn yr Alban, o'n eisiau gweld newidiadau. Dim o reidrwydd achos bod fi'n credu bod neb yn heiddi bod yn y tîm. Fi'n credu felly bod mae'r Crys 10 ar hyn o bryd yn toxic. Fi'n credu mae'r holl bwysau ac ati sy'n o gwmpas y Crys na. Dwi'n credu mae'n poison chalice achos mae'r chwaraewyr welon ni yn Dan Edward erbyn
Lloegr a Ffrainc, dim y chwaraewyr welon ni'n erbyn Ulster wythnos diwetha. Fi'n credu mae'n faswr da iawn, be oedd yn anlwcus. Mewn ddwy gêm hynod o anodd. Mae'n anodd i Mason wneud unrhyw beth os nad yw'n cael front football. Erbyn Lloegr a Ffrainc, ni'n mynd disgwyl cael front football, achos ma nhw'n fwy na ni, ma nhw'n gryfach ni, ma nhw'n well na ni. Ond wedi dweud hynny, dwi'n wedyn yn meddwl ar yr un pryd, mae tynnu fe allan o'r hot seat fel petai am gêm yn mynd ar pwysau wrtho fe. Mae'n nôl i wared ei glwb, mae'n cael pherfformiad cryf, mae nawr nôl mewn erbyn Iwerddon achos anafiadau, a dwi'n credu fydd e mewn lle gwell na beth oedd e yn gadael y garfan nôl i'r gweilch ar ôl y ddwy gêm gyntaf. Dwi'n edrych mlaen i weld beth fydd e'n dod nôl a gyda fe penwythnos yma. Er bod ni'n dîm reit brofiadol, mae'n twmlo bod ni ddim yn brofiadol ar yr un pryd o ran falle yn partneriaethau ni ar y lefel yma. Dwi'n credu bod ambell i chwaraewr rhywun fel Adam Beard, sydd wedi bod yn was ffyddlon a da iawn i Gymru, ond mae bron o bod yn teimlo fel bod wedi dal mlaen fe am dymor rhy hir cyn falle dod mewn a Carter yn rheolaidd a partner mwy hir dymor i Dafydd Jenkins yn yr ail reng. Ond dwi'n gweld ni'n adeiladu. Dwi'n gweld bach o ladregau, camau bach, a dwi'n credu mae popeth, y reality, mae popeth yn dod lawr i'r gêm ola yn erbyn yr Eidal. Fi'n credu mai hwnna yw'n cup final ni Lenny. Oedden ni wedi gwella o'r 2 mlynedd diwetha, neu oedden ni dal yn yr un sefyllfa. Dwi'n credu, dwi'n gobeithio gyda Tyrone Holmes yn dod mewn wythnos diwetha, wythnos cynt. Dwi'n gobeithio bod hwnna nawr yn ei wella pethau yn amddiffynol, a bod Steve Tandy felly'n gallu canolbwyntio mwy ar bod fel prif hyfforddwr, a byddwn ni'n gweld yr ochr yna o'r gêm yn gwella. Mae'n anodd gwybod achos mae'n bell i chwaraewyr fel, mae Josh Adams i fi, oeddi mae'n dangos glimpses y mae brofiad efallai'n bwysig, ond mae asgellwyr ifancach, mwy bywiog, mwy felly, beth yw'r fel shackles off teip o beth. A fi'n credu, ni wedi cyrraedd y pwynt nawr le ddim os da fi gweld ni'n chwarae bach fel yr Eidal, le mae fe'n organised chaos, achos dyw'r gêm strwythurol ddim yn gweithio i ni, gadewch i ni gael shot arni. Fi'n credu bod Eddie James yn y canol di gwella ym mhob gêm. Dwi ddim yn gwybod os mae Hawkins yw'r person iawn i fod tu fewn iddo fe. Efallai bod ni'n symud Eddie James i'r crysif 12. A cael ffwtboler yn y crys 13. Ond yn amlwg mae Steve Tandy'n gweld nhw'n yn hyfforddi o ddydd i ddydd. Dwi'n gweld nhw'n 80 munud fel yr athledu. Felly dwi'n gwybod bod yn marn i'n anghywir, ond bod e ddim o'r... bod ddim gwybod lle o feddwl iddo fe a Steve Tandy. Ond ar y cyfan, yn amlwg mae'n siomedig, ni wedi colli tair allan o dair. Ond fi'n credu y gêm bwysig hyd yn hyn oedd yr Alban, a ni wedi gweld gwelliant yn hwnna. Nawr, yr her yw cynnar hwnna erbyn yr Iwerddon a gobeithio mynd cam ymellach erbyn yr Eidal mewn bythefnos. Wythnos, sori. Mewn wythnos. Dwi'n meddwl... Fi'n cytuno gyda... Sorry, gwrdd. Na, cadi. Dwi'n meddwl Tyrone Holmes yw defence coach mewnod, a dwi'n meddwl boi sydd yn dod i fewn ydi Peter Murchie. Efo Glasgow, ond fel dwi'n cytuno efo chdi, bydd yn hwnna'n pwysig, cos mae'n bod yn anodd iawn i'r unrhyw prif hyfforddwr heb defence coach yn dweud. Rwy'n sy'n, a ffaith mae wedi gwneud yn yr Alban yn diffyn, ond ti ddim yn gallu gwneud y ddau. Sori Dafydd, mae'n nôl at chi. Na, so, i jyst i ategu, bydd y ti'n dweud fan nawr, mae cael rhywun sydd yn gyfrifol am ddiffyn mor bwysig, mae'n rhan allweddol o'r gêm, a beth bydde Tandy yn gwneud wrth gwrs wrth baratoi'r wythnos, cyn bod y chwaraewyr yn dechrau rhoi boots ymlaen. Mae'n siarad ar hyfforddwyr a mae'n dweud, right, dyna beth i ni wedi gweld, right? Dyma beth mae rhaid i ni canolbwyntio arno, a dyma sut i ni'n mynd i wneud yn ystod yr wythnos. A fi'n cofio siarad â un o'r chwaraewyr, cyn ddisgwyl Thomas Young,
a ni siarad o fe unwaith yn y fel, a gofyn o fe beth oedd e fel, yr wythnos cyn y gêm Iwerddon yn y glaw, pan eithon nhw cadw tor agor, 2019. A oedd e jyst yn dweithio fi, beth oedd y sesiynau fel, a literally 7 munud, un diwrnod oedd e'n 7 munud llinellau, 7 munud scrum, 7 munud breakdown, 7 munud kicking game. A oedd e literally slot. A os o'ch chi'n neud camsyniad, move on. O dim aros os bod chi'n neud yn iawn, fel sydd falle pob hyfforddwr ar y lefel isel yn neud. O chi ddim yn dysgu, o chi ddim yn hyfforddi, o chi'n ailadrodd, a chi'n ceisio mewnbynnu beth oedd ffocus y gêm. So felly, pan nhw'n cwrdd ar ddechrau'r wythnos, a nhw'n dweud, right, sut ni'n mynd i rannu ein sesiynau ni, mae e fel bynffait, a mae Sherritt yn dweud hwn, mae Duncan Jones neu Paul James yn dweud hwn, mae Wilson yn dweud hwn, a wedyn pwy bynnag yw'r defence coach, fforddi amddiffyn, yn dweud fi yn gweld hwn. A rhyngddyn nhw, maen nhw mewn ffordd democrataidd iawn yn penderfynu faint o slot sydd. Fel prif y fforddwr, mae'n anodd iawn i wneud hwnna. Achos pwy sy'n mynd i dweud wrth y prif y fforddwr, wel na, actually, fi moyn wneud hwn yn lle, neu hwn yn cyn, neu ar ôl, neu... Felly, mae'r dynamics ddim yn iawn, ond i bai bod rhywun arall yn dod mewn. A mae Steve Tanney gallu cymryd cam yn ôl a dweud, right, dyma beth ni'n mynd i wneud. Okay? A dyma sut ni'n symud ymlaen. Felly, mae'n anodd iawn i wneud hwnna. Mae'n rhaid cael synergy, mae'n rhaid cael pobl i gytuno, mae'n rhaid cael tîm dda gyda personoliaethau da. A fel ni'n gallu gweld o dan pobl fel Borthwick a Eddie Jones, os da chi'n dod ymlaen gyda'ch gilydd, chi ddim yn mynd i gael dynamic sy'n gweithio. Felly mae cael rhywun mae Steve Tandy yn hyderus ynddi ac yn ymddiried ac yn parchu fel Murchie yn mynd i fod yn allweddol iawn i ni yn yr haf a symud ymlaen mewn i tymor nesaf. Yr un peth o'n i'n mynd i ddweud am gyda Carwyn, yr un peth o'n i'n angytuno gyda, o'n i'n siomedig iawn yn yr perfformiad yn erbyn Lloegr, a mae hwnna fi'n credu bod hwnna wedi brifo ni oherwydd mae colli gêm un ochrog yn erbyn Ffrainc, sydd ar hyn o bryd yn lefel hollol wahanol. Chi'n gallu deall e, chi ddim yn hoffi fe, chi ddim yn derbyn e, ond chi'n gallu deall e. Gyda Lloegr, maen nhw wedi bod mor wael i ildio i nhw fel wnaethon ni a gael disgyblaeth mor wael fel wnaethon ni. Disgyblaeth. Doedd hwnna ddim yn derbyniol o bell ffordd. A wnaethon ni ddim cywirio fe yn erbyn Ffrainc, ond oedd yn anodd i gywirio yn erbyn Ffrainc i fod yn hollol onest. Wnaethon ni'n dda, ond oedd Ffrainc jyst mor dda, mor athletaidd, mor gyflym. Oedd yn anodd iawn i gywirio yn erbyn nhw. Ond wedyn, yr ymateb yn erbyn Alban, o'n i'n meddwl oedd yn wych. Ond oedd e'n neud i fi'n grac wedyn i teimlo, pam nag o'n i'n gallu neud rhywbeth yn erbyn Lloegr, jyst neud rhywbeth. Os ych chi'n ildio 3 neu 4 cais yn erbyn Lloegr yn Twickenham a colli, ffain. Ond mae'n rhaid chi sgorio 2, mae'n rhaid chi neud rhywbeth, mae'n rhaid chi roi rhyw fath, mae'n rhaid chi roi Pollock ar y llawr, mae'n rhaid chi ennill line-out, mae'n rhaid chi cael un scrum da, mae'n rhaid chi neud hwn llall. Ac yn y gorffennol, dyna beth wnaethon ni yn colli'n agos i Loegr yn Twickenham, ond o'n i'n saethu shots, a o'n i'n rhoi pwysau arnyn nhw, o'n i'n neud, y camsyniadau Lloegr yn neud, dim pwysau arnyn nhw. A nhw'n neud llwyth o camsyniadau yn byd ni. Os nhw wedi cio chwarae nhw a ail chwarae nhw, really. Ie. So, os ni'n mynd i siarad am Lloegr, fi'n gweld problemau enfawr i nhw yn erbyn yr Eidal, os mae'r Eidal yn chwarae'n iawn, a newn ni ddim curo yn erbyn Ffrainc. Yn ironic iawn, os ni'n fflwc o unrhyw beth yn erbyn yr Eidal, a bod ni'n cadw sgôr lawr di Sadwrn, ond yn gallu sgorio, mae yna siawns bod ni'n mynd i'ch ben Lloegr. Achos mae Lloegr di ildio lot o pwyntiau. Do. Oce, a ni sôn am y tîm, a ni'n mynd yn ôl at ti, Carwyn. Carwyn, hapus am y tîm, mae Steve Tanney ffordd wedi dewis, a sut dylwn ni ymdrin, approachio'r gêm, a i cael rhywbeth allan o noswennau, neu just fel chi wedi sôn, just gobeithio cael perfformiad da, be di teimlad chdi am noswennau? Wel, yn amlwg, dyw
Dwi'n chwarae allan yn Nulyn byth yn hawdd. Mynd allan i ddilyn gyda tîm felly. Dwi'n gobeithio ysda chydig o hyder, ond sydd ddim yn dod gyda buddugoliaethau. Yn amlwg, Benet i sôn yn gynharach Dan Edwards nôl mewn yn y Cris 10, a Elis Mi nôl ar yr asgell. Dwi'n gael hi'n anodd gweld ni'n ennill y gêm, achos dwi'n ofni bod ni'n mynd i chwarae tacteg o gico'r bel i tu ôl Iwerddon, a maen nhw jyst yn mynd i, maen nhw'n mynd i lapa hwnna lan, a maen nhw'n mynd i redeg nôl atho ni trwy nos, a dwi'n wedi gweld digon wrthon ni'n amddiffynol hyd yn hyn i garantio bod ni'n mynd gadael nhw trwyddo ar rhyw bwynt. Um, dwi, dwi'n gweld ni'n cynnig mwy na beth wnaethon ni felly yn erbyn Ffrainc a Iwerddon ar y sgorfwrdd. Dwi'n gweld ni yn cymryd shots. Dwi'n credu bod y canolwyr, y ffaith maen nhw'n nabod ei gilydd, Eddie James wel yn tyfu mewn hyder bob gêm yn chwarae, dwi'n credu bod hwnna'n bwysig. Eto, dwi'n mynd gwrs da ni wedi dechrau Hawkins yn y Cris 12 yn bersonol, ond dim i sy'n dewis y tîm. A dwi jyst ddim yn gweld ni'n cael shot. Honestly, os ni'n twlu 3 pas, a ma'n cael ei rhangipio bod Iwerddon bod y low yn sgorio dan y pist, so be it. O leia ni'n cael shot a ni'n trial neud rhywbeth. Be dwi ddim eisiau gweld yw Williams i Edwards, crash ball. Williams i Edwards, crash ball. Williams i Edwards, dim byd mlaen, ni'n cico. O leia, gadewch i'n asgellwyr neu'r triol i drial neud rhywbeth. Fel, mae Rhys Damit yn y Cris 15, dyn ni'n rili wedi gweld yn taro'r lein yn ymosodol eto. Fi'n credu mae popeth mae wedi wneud yn naill ai fel bach o loose play, neu mae wedi derbyn cic a di mynd amdani. Wedyn, eisiau gael ni'n trial rhywbeth a just gweld be allwn ni wneud. Dwi ddim yn credu bod Iwerddon mor dda maen nhw wedi bod, ond ar yr un pryd, mae'n hawdd gweud hefyd bod Cymru ddim mor dda ni wedi bod. Wedyn, gen i weld beth gallwn ni wneud o ran canlyniad. Dafydd, oes unrhyw obaith o gwbl? Ie, mae yna elfennau fi'n credu, ond chymod, yr isafswm yw bod ni'n gweld yr un perfformiad a welson ni yn erbyn yr Alban. Yeah. A bod ni'n adeiladu heiniau ar ben hynny. Hynny yw, fi'n credu dwi eisiau gweld mwy o sgrym Cymru. Sneb di gael ni eto, eblaw am yn erbyn Lloegr pan oedd Nicky Smith off, neu oedd rhywun arall off, Dewi Lake off, etc. A bod ni'n 7 yn y pac. Heblaw am hwnna, 6 yn y pac ar un arall. Neu 6 blaenwr. Felly, heblaw am yr adegau yna, oedd yn erbyn Ffrainc o'n i'n eitha gadar yn erbyn nhw yn y sgrym, yn erbyn yr Alban, eithon ni cael bach o lwyddiant a ciciau cosp. Felly, fi eisiau gweld bod ni'n rhoi pwysau i'r Iwerddon yn y sgrym. Os ni'n gallu ticio hwnna off, chi wedyn yn ennill blwyddyn yng nghanol cae, chi'n cycoed cornel. Ni'n gwybod bod ar ei gorau mae sgarmes symudol Cymru yn gallu bod yn effeithiol iawn. Ni'n gwybod hynny, a wedyn ni yn gwybod hefyd o'r hydref a hefyd o gêm yr Alban, unwaith bod ni'n treidio 22, ni'n gallu sgorio'n dda. Mae Rhys Carwyn yn dda iawn yn y ffordd yn ymosod. Ni ddim wedi gweld y patrymau ymosod yn y 22 a welson ni'n erbyn yr Ariannin a Cris y Dion. Lle o'n i'n gweld oedd e'n fwy celfydd yn y ffordd o'n i'n ymosod yn fyr, ond naill ochr o ryc. Oedd fel o'n i'n dweud, o'n i'n talu teyrnged i Steve Tandy yn yr hydref, a oedd e'n dod â steil yr Alban i ymosod Cymru o fewn y 22 pan ni sôn am y blaenwyr yn ymosod yn agos at y ryc a dal y dacl. Felly, ni eisiau gweld y perfformiad welson ni'n erbyn yr Alban gyda chydig o gynnydd unwaith eto. Hoffwn ni weld bod ni'n dominyddu'r Iwerddon yn y sgrym. Fi'n hoff iawn o Hawkins. Fi'n gwybod bydd Sheret yn chwarae y fath yna rhif 12. Dyw e ddim yn mynd i wario rhywun arall, y stael arall. Mae wedi cael cyfle, dyw e ddim yn mynd i wneud e. Mae ennill yn mynd i fod yn Hawkins, neu mae'n mynd i fod yn Ben Thomas. Tu fas hwnna, mae yna boi Williams yn Bristol, fi credu, sydd yn chwarae. Mae'n eitha celfydd yn gallu pasio.
pe bai yn mynd am rhywun fwy corfforol, bydde fi wedi cadw Tompkins yna fe, bydde fi wedi rhoi Watkin yna, bydde fi wedi falle symud James i rhif 12. Ni'n gallu angytuno neu cytuno gyda steiliau o chwarae anyway, ond dyna sut mae e'n mynd i ware, a fi'n credu Hawkins i'r un well allan o fe a Ben Thomas, fwy cyson, fwy dibynadwy. Mae James wedi bod yn wych, a fi'n credu rhywun strike runner yn y sianel yna yn mynd i fod yn dda iawn i ni. Symud nôl i Zamet nawr, mae yna adegau a mae yna cyfleoedd gyda'r ysgellwyr ni i orffen, a pe bai Zamet i bod ar yr asgell, bydde fe wedi bod yn gorffen. Robin Peter de Pay Paul yn tynnu fe mas o pwy ni'n mynd i ware cefnwr, chymod, trafodaeth arall yw hwnna, ond chi'n gallu dychmygu Zamet yn chwarae a cael yr un ryddid a rhywun fel Lee Byrne a Halfpenny. Chi'n rhoi fe yn y sefyllfa yn y sianel yna lle mae pobl yn North yn dod rownd y cornel allan o'r asgell dywyll. Byrne neu Halfpenny neu Liam Williams a'r garlam yn y sianel yna. Pe bai Zamet yn cael y cyfleoedd mae'r boys na wedi cael ar y drod flan, byddwn ni'n gweld chwaraewr gwahanol. Fi'n credu dyna'r bwriad. Mae e'n dda yn y cefn, mae e'n eitha gadarn ac yn hyderus o dan y bêl. Dyna pam maen nhw wedi rhoi e fyna. Os oedd rhywun arall gyda ni, byddwn ni'n gweld y gorau o Zamet ar yr asgell fel welson ni cyn iddo fe fynd i pêl-droed Americanaidd. A mae'n cyfforol hefyd wan yn dweud. Gai jyst mynd nôl at y sgrym, a dwi'n hollol cytuno efo chdi. Mae Tom Francis wedi gwneud gwahaniaeth mawr, ond mae hwn yn gêm mawr i ddangos ei cyfder a profiad. Oherwydd prop pen rhif i'r Iwerddon, Tom O'Toole, fel arfer, mae'n prop pen ffyn. Dwi'n meddwl hon, di'r gêm cyntaf mae wedi dechrau yn y crys hun. So felly, mae'n rhaid i ni cael rhywbeth allan o hwnna yn y gêm. O ie, bendant. A fi'n credu, chymod, fe fydd rhaid i Cymru mynd ar ôl nhw. A fydd rhaid i ni cael canlyniadau positif. Fi'n gobeithio bydd y ref yn gweld y pictiwr positif a bod Cymru'n ymosod eisiau sgrymio a bod yr Iwerddon yn... Mae Bilem a mae'r chwaraewyr yna yn hoffi ei onglau nhw. Ac fel mae Lloegr wedi yn y gorffennol. Ond mae angen dyfarnwr cadarn i ni'n sydd bod nhw'n sgrymio'n syth. Chymod Furlong yn hoffi cico mas a mynd mewn ar y bachwr. Fi'n credu bydd Carwyn yn digon cryf ac yn digon drwm yn ei erbyn a bydd Nicky Smith o ran i dechnau yn dda os nhw'n cael one-on-ones. So fi'n gobeithio, o'n i'n becso, os ych chi tynnu biad allan o'r ail reng, byddwn ni'n colli rhywfaint o bwer. Ond dyw hwnna ddim wedi digwydd, mae Carter wedi bod yn wych. So, chymod, oedd cario Carter yn ffantastig, Dad Jenkins. Mae rhaid i ni gweld mwy o hwnna. A chymod, fi'n gobeithio, os i ni'n gallu gwneud y nuts and bolts bach na fyna, chymod, mae pherfformiad sy'n bwysig. Ni ddim wedi ennill mas yn dilyn, fi'n credu y canlyniad positif diwethaf fod falle warm-up game fi'n credu cyn Cwpan y Byd 2019 falle, neu 15. Wnaethon ni gêm gyfartal yn 2016, fi'n credu. A wedyn cyn hynny, 2012, Grand Slam. Felly, tîmau da sy'n ennill yn dilyn, tîmau eithriadol o da sy'n ennill yn dilyn. Felly, os ni'n gallu cael y perfformiad cywir, fi'n credu ni'n gallu adeiladu ar hwnna a rhoi haen ar ben pob tro ni'n cwrdd, pob tro ni'n chwarae. A pwy oer, yn erbyn reidal, tîm eithriadol o dda, fel Carwyn yn dweud, dyna cup final ni, chymod? Cawn weld. Oce, wel, gan i dod nôl at hwnna'r wythnos nesaf. Ac i gorffen heno, a ni'n mynd i'r tîm o dan ugain, buddugoliaeth dda yn erbyn Yr Alban yn Nghaerdydd. Ar ôl colli yn erbyn, narrow defeats yn erbyn Lloegr a Ffranc. Athyn nhw chwarae'n dda. A boi ti'n abod yn dda, Dafydd, canolwr a'r bechgyn dath trwy ysgol Ryd y Wain yn sgorio cais. Ie. Bailey Cuts, ie. Gwych. Hapus? O, moment ffantastig.
A i fod yn hollol onest, yn typical o beth oedd mae Bailey yn neud. Mae'n gweithio'n galed iawn off y bil. A mae'n gelfydd iawn yn cael y pas o laf yna. A chymod, tynnu coesau tym y bach, bod e ddim wedi curo unrhyw un i sgorio'r cais, ond wedi'r cyfan, chymod, cais ffantastig. Mor bles i fe, mor bles i Clwb Rygbi Abercynon, sydd wedi gweithio arno fe, sydd wedi crwt fach yn enwedig a ysgol Rydwain. Mor bles i teulu ffantastig, hyfryd, chymod. So yeah, gret, un storis ffantastig y noson yna. Cymru wedi dangos i danedd nhw, dangos i ansawdd nhw, i allu nhw i ware. Chwarae y droed flaen, pherfformiadau arwrol gan Deian Gwyn, yn cario 19 gwaith. A boes fel Emmanuel, Lucas, edrychwch mas am Lucas nawr, dath e off y fainc. Lega Jones i chwarae'n dda, Lucas yn gorffen y gêm. Mae Lucas nawr yn cael cyfle i ware 10 o'r cychwyn yn erbyn Iwerddon. Mae'n llwyth o ser. Mae'r dau ail reng, Luke Evans a Osian Williams, yn ffantastig. Yn cydbwyso ffantastig. Haw y bachwr. A dim ond blwyddyn neu ddoi, mae wedi bod yn ware bachwr. Reng ôl oedd e, pan oedd tua 15 mlwydd oed. So dath e trwyddo fel wythwr. Mae'n boi pwerus iawn. Bydd e'n chwarae dros Gymru. Does dim os ag o'n bai. So, chymod, digon i ddathlu, really edrych ymlaen i weld nhw ar yn erbyn Iwerddon. Bydd hwnna'n galed. Nath, fi'n cofio gwylio Cymru dan 4-15 yn erbyn Iwerddon 4-15 ar Tolbert y Lle. A oedd e'n un ochrog, roedd Iwerddon yn rhy grif i ni. Felly'r un grŵp o boys yw e, ond i ni'n hyderus, chymod, mae boys ni, beth sy'n dda iawn am y criw hyn, maen nhw'n cael lot o gyfleoedd i ware. Os maen nhw'n chwarae'n Lloegr, maen nhw'n ware yn y Prem Cup, neu maen nhw'n chwarae mas yn y Championship, os maen nhw'n gyda Prem, maen nhw'n cael bwydo mas. Mae Tom Bowen di ware lot dros rygbi Caerdydd. Mae Bailey Cutts di ware lot yn yr SLC. Felly mae yna llwyth o dalent. Mae Osian Williams, boi Briste, wedi bod yn chwarae lot. Felly mae yna llwyth o rygbi yn coesau y bechgyn hyn cyn y dolyg, a mae hwnna mor allweddol. Dyna beth sy'n bod yn wahaniaeth rhwng ni a Ffrainc yn y gorffennol. Mae Ffrainc wedi bod yn chwarae am munudau yn y coesau. O'r diwedd mae Cymru yn mynd lawr yr un trywydd. A fi'n credu bod hwnna'n talu ffrwyth. Ni erioed wedi ennill yn coc. Y tîm hyn, dan ugen, o ran erioed i'w ennill yn coc. A mae tîmau da wedi colli mas yna. Felly, chymod, fi'n edrych ymlaen i weld nhw'n chwarae, fi'n credu fi'n eitha hyderus, bydd nhw'n iawn, a pob lwc i nhw. A fi gobeithio bydd Bailey Cutts yn dod off y maic a cael cais arall heb curo unrhyw un. Ennill y gêm. Ennill y gêm, ie. OK, boys. Dwi'n meddwl dyn ni dod i'r diwedd yr pod wan. Os yna rhywbeth arall eisiau ychwanegu? Mae'n pob lwc Cymru. Pob lwc i Cymru, nos fori a nos Sadwrn. Wel, diolch yn fawr, boys, a pawb arall sy'n cefnogi y podlediad Rygbi Cymru. Os ti yn hoffi gwrando ni, please gei di rannu efo rhywun arall. Ond am heno, diolch yn fawr iawn a nos da. Nos da. Joiwch y penwythnos, boys.